74 шықәса раԥхьа, маи 10 рзы, ԥшьышықәса инарыцны ицоз аибашьра ду аҟны Асовет аруааи егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рырхәҭақәеи афашизм иаҿагылан иргеит аиааира. Ари аибашьра ду иалахәыз рахьтә иахьа Аԥсны инхо рхыԥхьаӡара акыр имаҷуп. Дара зегьы агәырӷьаратә еилатәара ашҟа аарагьы рылымшаӡеит, рықәра акыр иахьнеихьоу иахҟьаны. Аԥсны атәылахьчара аминистр Мераб Кьышьмариа аибашьра ду аветеранцәа дрыдныҳәало иазгәеиҭеит, ҳреспублика иалҵны еибашьра ицаз рахьтә 22-ҩык СССР афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы шранашьаз. 16 нызқьҩык инарыцны аибашьцәа рыҩнаҭақәа рышҟа изыхнымҳәӡеит. Иааидкылан Аԥснынтәи Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәын 55 нызқьҩык инреиҳаны. Ари ҳхамышҭыроуп ирбаз аџьабаа, иҭахақәаз, ара иоуп заб дыбжьԥшуаз, забдуцәа, зандуцәа, хашҭра рымамзааит. Иахьа имаҷхеит, аха абра итәоу жәбоит, даараӡа џьабаа збахьароуп. Ҽазнык исҳәоит, хашҭра рымамзааит иҭахақәаз, хашҭра амамзааит усҟантәи аиааира, аԥхьа аибашьра анцәа ианаҵеит, агәабзиара анцәа ишәиҭааит. Аминистр убасгьы иҳәеит, иахьа аибашьра аветеранцәа ртрадициақәа ишрыцырҵо Аԥсны аруаа рабиԥарақәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуи аџьеи рветеранцәа рхеилак аиҳабы Алықьса Шониа 90 шықәса дырҭысхьеит. Са шәыдысныҳәалоит абри аҩыза аус абзиарақәа иҟоуп Аԥсынтәыланы. Иагьырԥсоу рыбжьара аԥсуа иадгьыл аҟны ашьа зызкаҭәаз, аҭәа зызкаҭәаз абзиарақәа зегьы иԥшӡаны ихааны, ибеианы Анцәа исзыҟаиҵаз. Убри анаҩс ишәасҳәо убриоуп. Акызаҵәык ианбыкәыз ҳара 25 шықәса ахыҵра ԥсышәала, хатәы бызшәала аппарат мҩаԥганы, артиллериаума, миномиотума, пулемиотума, зегь рыла шәеиқәшәаны аппарат аԥсышәа, аԥсуа намысла имҩаԥыжәгазы, ари даара Анцәа ҳазшаз ишәзишьааит, иԥшӡаны ихааны абри аҩыза аус. Аветеранцәа убасгьы дрыдныҳәалеит атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Беслан Барцыц. Ҳаҭыр зқәу ҳветеранцәа, акыр иаԥсоу ҳаруаа, гәыкала ишәыдысныҳәалоит иааиуа аныҳәа ду, Аџьынџьтәылатә еибашьра аиааира амш. Раԥхьаӡа иргыланы ишәзеиӷьасшьоит аҭынчра, агәабзиара, агәамч. Беслан Барцыц дрыԥхьеит Аԥсны Ахада иусԥҟақәа. Урҭ инарықәыршәаны, атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ аполковник Нодар Аҩӡба аинрал-маиор ичын иҭоуп. Ареспублика арратә прокурор аполковник Адгәыр Агрба аиустициа аинрал-маиор ичын. Аныҳәа аҳаҭыр азы атәылахьчара аминистр идҵа инақәыршәаны, аруаа џьоукы чынла ишьҭыхын. Зуалԥшьақәа рынагӡараан зҽалзкааз иранашьан амедальқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Мераб Кьышьмариа хаҭала агәырӷьаратә еилатәара иалахәыз аибашьра ду аветеранцәа агәаларшәагатә ҳамҭақәа рнапаҿы ириҭеит. Аветеранцәа рыхьӡала аҵыхәтәаны еиҿкаан аныҳәатә концерт. Даур Инаԥшьба, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.